Saya akan memberikan Bunda produk-produk yang bisa digunakan untuk mengatasi nafas grog-grog pada bayi, terutama untuk bayi usia 0 bulan sampai 3 bulan. Produk-produk ini sangat aman sekali buat bayi kita ya. Paling tidak produk ini bisa mengatasi nafas grog-grog pada bayi, terutama dengan faktor yang alami ya, faktor yang normal. Ya, produk yang pertama Bunda bisa menggunakan balsem ya, balsem misalkan saja di apotek ada balsem Tresno Joyo, di situ bisa Bunda gunakan, oleskan pada dada, kemudian di sekitar lehernya agar si bayi terasa hangat sehingga memperlebar saluran pernafasannya. Yang kedua, Bunda juga bisa menggunakan minyak telon ya, mereknya boleh apa saja, yang penting aman untuk bayi, bisa juga My Baby, itu juga bisa digunakan ya Bunda. Yang ketiga, Bunda bisa juga menggunakan produk Transpumin Baby. Ya, Transpumin Baby ini juga bagus sekali untuk kondisi anak yang nafasnya grog-grog ataupun mengalami batuk pilek. Ya, yang keempat ini yang terakhir, Bunda bisa menggunakan Innocent Blue Balsam ya. Nanti saya akan cantumkan gambarnya. Nanti Bunda bisa coba dicek di apotek terdekat ya, bisa diminta penjelasan cara penggunaannya. Ya, demikian Bunda, semoga yang sedikit ini bermanfaat untuk lebih untuk